Fáilte go gach duine ó Cumann a Bhín, is mé sé Stephen McGinley agus tá mé an seo libh aniu chun cúpla clasna haspáint le cúpla ruí éagsúil. Tásúla an go bhaine sibh tanmhas agus tá spánaí mé cúpla clasna comá. Mé sé Stephen McGinley bín de an ná ag taistil ar fud na tíre ag dul go scoilna agus na cláiste áire ag múna Diablo agus lámh clasíocht agus a lán scileanna eile. Tá Diablos le agam an seo go feici sibh agus cúpla hula hoops agus so fáil sé rís Cumann a Bhín nólaigh fiche ionach se bheith ceall lom aniu agus banna go tanmhas. Is skill ionach é an Diablo agus an buntáiste mór leis gur féidir a lán a ólam go tapaí leis. Tá spáinna mé an tapaí. Sin cúpla clas an bonusach leis. Bhí siad seo déanta as ámad is sean rud é seo, bhí siad sa tín 700 bliain ó shin. Agus tháinig siad go euro páirtear 950 rinne fearr sa rancaí as plastic agus tá siad seo is fecinn tú a lán dóibh seo sa rank sa Spáin san iadál bín a lán daoine á dhéanamh. Diablo. Agus inis tá chun taspáint chun is tosnú leis. Má tá simagad é seo dhéanamh, de an ánar bhín ar ag scoil, bín mo Diablos féin lom go bhfuil cean go haid gach duine, ach béidir go mbeidh uirse ceannach dóibh féin. Molum díomh, má tá tú ceannach Diablo, thart ar leid €50 a caithfh ar ceann. Ní fiúdul thar €10, ach má fáin tú ceann ar €50 ba sé go má. Má fáin tú Diablo ar €50 seans nach mai sé róhaach chun úsáid. So ar leid €50 ar Diablo, tá sé táhacht ó ceann maith aáil. Tá mé féin chun a ceann seo a úsáid aniu mar bhfuil na daithna difriúil tá sin níos éasca le feiceáil. Agus mar maid a lámha tá mé úsáid na cín seo, tá si bán, tá si éasca le feiceáil. Tá na cín seo déanta as fiberglass. Úsáid an daoine a lán daoine cín déanta as ámad, nuas féidir aluminium, carbon fiber, tá lán sort éagsúil agus tá sé sústais féin cén sort amach le. Tosí mé féin leis na cín ámad le haid tamil fada agus faoi láthairs maithlam na cín fiberglass. So chun an Diablo a dhéanamh tá sé táhachtach a bheith is agad cén lábhfuil tú gurí úsáid mé féin. Scríban mé le mo lámhheas. Nuair bíon ag scríb, úsáid mé mo lámhheas is deasóg mé. Nú tá daoine eile a bhfuil mar citóg, scríban leis an lámh clé, tá mo ordóir ar mo lámh clé. Ach le hainniu tá mé chun é dhéanamh le mo lámhheas, tá spáinna mé leis an citóg comá. Ok, so a cuimh na gí tá mo ordóir ar mo lámh clé, agus mé féin scríban, mé féin le mo lámhheas. So, mar go scríban mé leis an lámhheas, tosnaíonn mé leis an Diablo ar an tíomhheas. So ag tosnú ar an tíomhheas, siúr mé tús beag gon Diablo, tás aga féin tús má, agus bhfuil sé casa mar sin. An céad céim eile ná an lámhheas a úsáid mar seo. An lámhheas a bháin, ní dhéanaan an lámh clé tada. So an lámhheas a bháin an seo. Agus mar seo, tá tú ná an lán luas áil ar an Diablo agus tásúla an go bhfuil sé ná eiceáil mar gealar na daithna difriúil go bhfuil sé casa go deas tapaí. So seo sin an céad rud le fólam. Tá spáinna mé sin uair eile, so ó an tíomhheas ag tosnú ar an tíomhheas mar sin chun túsach chur agus an sin leis an lámhheas a bháin. An lámhheas a bháin. Cúpla rudí eile chun cuimhneamh caiithú na maide lámha a chuneáil le chéile mar sin. Ná déana é seo, na maide lámha le chéile.
Agus tá tú géirí na gá snáim an sin a bheith díreach an acha le chéile. Sopan sé sin a lán gona feibanna ag an tús. Agus tá ihar a dó an darna rud a caiid dhéanamh, so maidir le chéile aon, ihar a dó, caithí an tíomh sin nó an copán sin a bheith os mó cór. So gcónaí chorlíonn sé go castan diablo timpeall mar seo, agus nuair tharla sé sin caithí mé siúil timpeall. Go bhfuil sé os mó cór mar sin. Má sé an tro eile? Caithí mé siúil timpeall. Go bhfuil an copán seo, an tíomh sin, díreach os mó cór go bhfuil mé bhreanú díreach air. Fiú má casan sé písa beag, caithí mé casa timpeall. Agus ag an tús caithí éis sin dhéanamh, ní aon bailach timpeall, so tá spáinní mé rís. Óntí bheas, lá bheas amháin, tá na maidir le chéile agam, agus inis tá diablo chun casa timpeall písa beag, tá sé tar éis dul timpeall písa go dtí an tíomh, so caithí mé siúil timpeall mar sin. Tá mé an is sin íon níos tapúla mar sin, so inis tá sé ar an tíomh, so caithí mé siúil timpeall go bhfuil an copán sin os mo cór, díreach os mo cór, go bhfuil mé bhreanú díreach air. I gcónaí an lá bheas amháin, agus i gcónaí na gá maidir le chéile. Okay, iontóg. So cuimhnigí, maidir le chéile, diablo os do cór. Má casan sé timpeall, siúil timpeall. Iontóg. Anis, nuair atá sé sin agat, an céad céim eile is féidir, well, is féidir clas a dhéanamh, déanamh muid clas an céad clas ná é seo. É caithfh suas an air mar sin, suas agus bhreithir. Agus cúpla rudí faoi an clas seo. Chun é caithfh suas, tosnaí mar seo agus chur méid mar lámh amach mar sin. Agus chun bhreithir, tá mé ag bhreithir in naca leis an maidé dheas. Déanann sé sin gach rud níos éasca. Díreach an naca leis an maidé dheas agus tá an srang díreach. So lámh amach chun caithfh agus chun bhreithir, srang díreach agus an naca leis an maidé dheas. Tá mé ag déanamh lína leis an maidé dheas go dtí glár an diablo. Agus a gcónaí lá bheas amháin agus diablo os mo cór. Oh yeah, leis an clas sin, chun bhreithir an diablo sé bhad níos éasca nuair tá an srang díreach. So má tá an srang mar sin, tá sé bhad níos deacra. Nuair tá an srang díreach, tá tú an éiciil cóhail sé. So más citócú, scríbnú do lámh clé, tosnaíonn tú ar an tíomh clé, tús maith mar sin agus an lámh clé amháin. Tá gach go déile mar géine. Ach lámh clé amháin. Agus má tá tú chun a bheith go maith diablo, tá tú chun é ólam na gá tróg a rénos. Tá rud amháin eile antáhachtach le fólam, agus nuair tá sé seo agat, bhaid an diablo chuinneoil ag dul an lár fad. Agus sin céirdaí dhéanann tú, tá a gcuibh, nuair sé timpeall mar sin, caiith tú siúil timpeall. Ach an rud eile áirlinn agus racha mé ar an tíomh mar seo gur bheith sibh, go mar casan sé chun tosaí nó a reis mar sin. Agus tíonn sé sin ag dul mí ceart an tamar fad, agus tá tú á ceartú an tamar fad. Agus an cuia ceartíonn tú é, ná, le do lámh dheas, chuann tú an lámh dheas chun tosaí nó a reis. Mátá sé ag dul in Amracha, déanam é seo le mo cos, mátá sé ag dul in Amracha chun cúil, tá tú géir a chur chun tosaí so chur an lámh dheas chun tosaí. Agus ceartíonn sé sin é. Mátá sé in Amracha mar sin, chuann tú an lámh dheas a reis agus chuann sé sin a reis é. Tá spáinna mé sin, so tá sé dul, má chuann mé mo lámh dheas chun tosaí,
castan an Diablo písa chun tosaí. Agus déanaan sé sin a lán feibhena nach bhfuil sé chorm. Tá tú a géirí bhfuil sé chorm, so chuir mé lámheas a rais. Agus an sin tá sé chorm. Tá mé lán sásta leis mar sin sa lár. Agus bín gachar dul go má. Más mála mé a chur písa a rais, chuir mé lámheas a rais. Agus anis, ecinn sibh an Diablo an sin, tá sé casta a rais, agus déanaan sé sin a bhád níos mú feibhena. So chuir mé lámheas chun tosaí, agus cearttín sé sin é. Úsáideann é sin chun an Diablo chuir timpeall dúr chun an uileann ceart i dhéanamh gon camera. But ná bíoch mé ar faoin sin. Ach tá sé úsáideach nuair tá mé úsáid an camera an seo. So tilt a rais, tilt chun tosaí. Citóg, má úsáideann tú an citóg, chuireann tú an lámh clé a rais agus chun tosaí agus a rais. Más deasóg chu an lámheas chun tosaí agus a rais. Agus nuair tá sé sin déanta, agus nuair déann tú cúpla nóid cleachta lei sin, bain tú an Diablo a chuneáil ag dul an lá ar fad. Agus clasna dhéanamh, agus má téann sé mí ceart písa, bain tú an é a ceartú. So, ón tús, má scríbn tú le lámheas deasóg chu, tosníonn tú ar an tíomheas agus lámheas amháin. Chun na maidide le céile agus bíoch an Diablo os do chóir. Má castan an Diablo chun tosaí, mar sin, tarraing a rais leis an lámheas a rais, nu má castan sé a rais mar sin, chuir an lámheas chun tosaí agus castan sé sin a rais é. Agus nuair an tá an Diablo go deas chuir mar seo tá tú sásta. Tá mé chun caintmhí na Diablos éagsúla bhfuil gom seo. Seo ceann déanta ag oddballs is asanna, tá sé anna dheas, sin thart ar €50 capam. Bhín mé féin ag úsáid na cín seo faoi láthair. Tá si déanta ag epic juggling. Agus is maithlumm na cín seo, tá mé ag úsáid na cín seo le haid cúpla bliain anuas. Nuair bín mé gobar. Sin déanta ag epic. Tá brand eile darbanm Thai Bolo, agus tá si beagnach mar géine leis na cín seo. Bhín si sin thart ar €30. Chos é mé má leis an sort seo, sin déanta ag Henry's, san Jarman. Thug mé cuairt an monarcha i Carol's cúpla bliain ó hin, but sin déanta ag Henry's, tá si sin ionach, comá. Tá siad... faoi an Diablo, ceannaí mé an Diablo sin ar 5 bliain ó hin. Ní bhrisin siad, so is sin an fáil gur fiú ceann jazz aáil. So warren sheet. Sin Henry's. An Earl an Shaw tá cúpla cín difriú is féidir ceann beagáil. Nuair bhín mé féin ag dul timpeall go sin na scoile úsáideann mé na cín seo. Tá si sin ionach. Más féidir le thart ar idir €50 agus €30 ceann tú ceann má. Seo Diablo difriú, bearing Diablo atá an animir, agus casan sé. Ach ní casan an lár bailach amháin, ach ní casan sé an bailach eile. Bhfuil agad ar rothair, is féidir leat dul chun cinn nó a rais. Agus nuair tá dul a rais, ní casan sé an roth, agus an rud céine leis an bearing Diablo. Tá spáinna mé clas leis.
So yeah, Barry Diablo, osglin sé na dúirse go dtí clasna eile. Befáil cúpla clasna níos deacra haspáin Steve, tá mé chun mo Diablo féin úsáid seo, agus yeah, cúpla clasna eile haspáin. Níl béidir nach bhfuil sibh chun na clasna seo a ólam an céad lá ach le plíosa tréálagus cleachta. Chun níos mú tapaí Lewis álar an Diablo, chuir mé an strang timpeall ar mar sin. Agus ligann sé sin dó mé a bhád níos tapúla. Clas a hain. Stick round. So caithé suas agus héit an sé nús ar an strang. Suas agus héit an sé nús. Dar na clas le fólam. No, Janie muid an cén seo trapeze. So it's simple. Agus an clas céine an taobh. Agus tá sé táhachtach ar nós gach clas é ólam le na gá lámh, na gá taobh. So leis an Diablo an céad seachtain á tréáil leis, bíonn tú ag géirí é áil cótapi agus is féidir leat. Agus nuair tá an Diablo casa tapaí, tuairt sin a lán amdait. Agus ar an lámh eile. Tuairt sin a lán amdait na clas me sin a dhéanamh. Is féidir trapeze faoi dó a dhéanamh. Nu faoi trí. Agus is féidir mé sin a dhéanamh. So, tas na mé an Diablo. So seo céad clas eile, trapeze agus sin chuir mé máide seo an seo agus is féidir an bhréithir mar sin agus arás. Nuair tá tú ábalta é áil an tapaí. Féidir sin dhéanamh. Elevator i méile ag líonn siad ar an clas sin. So an Diablo an tapaí. Agus is féidir dhéanamh faoi an cos. Agus chun na clas seo dhéanamh níos éasca, chun dhéanamh maide le chéile. Sé a bhád níos éasca nuair tá na maide le chéile mar sin. Nuair tá na maide amach mar seo, tá sé bhád níos deacra. Is féidir mé faoi an lámh. Taobh an wick an strang. Agus an tús tapaí a dhéanamh mé sin ná bhrean mé ar mar seo agus caitheann mé suas agus casan mé ag an am céine mar sin. Sin tús jazz. Tapaí mar sin. Clasháin eile ar gá clas eile, sneindreachta. Agus má tá tú ag dul anháil leis, is féidir gá Diablos dhéanamh ar strang amháin. Níl sibh chun is seála mé sa chéad cúpla lá. Thógann sé seo béidir cúpla míchleachta.
So tosna mé héad ceann agus tá mé chun an darna ceann a caithfisteo. Agus sin péire ar an srein chéine. So sin cúpla focail faoi an Diablo is fiú bhreanú ar YouTube tá lán físeán ó daoine ar fud an domhan ag déanamh clasna ionach leis. Faoi láthir tá daoine an tá físeán ar YouTube a bhfuil duine ag déanamh clas le ceire Diablos ar srein amháin tá sé do chuide. Ní féin is féidir an péir a dhéanamh ní féidir an tríú ceire chéine dhéanamh. But yeah, Diablo, D-I-A-B-O-L-O ag skill ionach é seo. Agus tá túla an go bhainne sibh an tanamhas an físeán seo, agus tá túla an go bhfuil sibh an teacht ar Diablo agus bí a cleachta dhéanamh leis, bín an lán sprí leis. So yeah, gur míle mágah.